Company jewellers, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O Busu Senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulungwi tonina wngthung. Jotono tongthok Goria. Khulumkha, ang Sunita Murasing. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Social media khoroksa police constable ni bihikni rang kwbangma viral wngmani yagulo patimungno chaitugwi naitugwi tabuksak jora khorokbano arrest khlaikha police. Romjaknairok wngkha police constable Piyush Debbarma, bini bihik Nandorani Debbarma, East Agartala Bwrwi thanani constable Menuka Debbarma, TSF jawan Ajit Debbarma, tei sakha bedego sebuk khlainai Sanjana Debbarma. Koktisala Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni philsini chisuko thwimani sal palaijakha. Abono rwksawino Rajakhor Aguli Botola amchaini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni simalwngo thangwi khum boklaikha Tipra Mothani adongrok. Manjakha TTADC ni CEM Runel Debbarma, kwcham CEM eba MDC Purno Chandra Jamatia, Montri Biswaketu Debbarma no khobwi bwrwi borokni adongrok song. Blood donation ni main purpose wngkha khoroksa phano thwini biyalo kwlaiwi langma ariya wngnani no twiwi International Nurses Day no rwgwi Agartala Government Dental College ni auditorium o khlaijakmani blood donation camp o kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai khoroksa siklino iPhone pairwnani mungwi Rajakhor Aguli o tubuwi romphремani patimungo Aditya Das mungwi khoroksa siklano arrest khlaikha Amtoli thanani police. Koktisalo a siklano hangko dorbar nogo tisakha hinwi sakha Amtoli thanani OC Paritosh Das. Chasalo Rajakhor Aguli 79 Tila amchaio power grid station o chwng phirang kusubjagwi sago dukhu mankha khoroksa worker, bini mung Biswarai Debbarma. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha GB sahamnogo. Kaisa pandao thangwi hasteo swnamjagwi tongmani lifeline no khobwi teibo Darbidal issue no tei kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hasteni montri okrani logio manjakha bodolni tei kubun adongrok. Simna Tamakari Hajamara Sunaram bisini Puspa Thakur amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi seven family ni 19 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi. Borokno lamjak sogwi naharkha Montri Biswaketu Debbarma tei MDC Rabindra Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Social media khoroksa police constable ni bihikni rang kwbangma viral wngmani yagulo patimungno chaitugwi naitugwi tabuksak jora khorokbano arrest khlaikha police. Romjaknairok wngkha police constable Piyush Debbarma, bini bihik Nandorani Debbarma, East Agartala Bwrwi thanani constable Menuka Debbarma, TSR jawan Ajit Debbarma tei sakha medego sebuk khlainai Sanjana Debbarma. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha social media o viral wngwi tongmani Dolai hangkorni khoroksa constable ni bihik rang lekhawi tongmani. A koktwma dal bidal newspaper tei news channel rogo awaimung wngmani yagulo belai uanama tei kwmangmao kwlaikha Defence Administration. Aboni yagulo logi logino chasal horo West Agartala Bwrwi thanao naimwthang borokni bwkhaktwi khlaijakha kuchuk beremni koksa panda. Aro manjakha haste police ni DIGP Ipar Manchak. A patimungno twi kok sakha DIG Ipar Manchak. कोई खास तो नहीं है, हमारा रूटीन विजिट है। Police station visit देखते हैं, और उसका कामकाज देखते हैं, ठीक है। सर, धलाईटला में एक पुलिस कांस्टेबल के घर से बहुत पैसा मिला है, तो इस विषय में पुलिस क्या विचार कर रही है? नहीं, अभी एक केस तो रजिस्टर हुआ है, उसका छानबीन चल रहा है, तो ये पैसा तो मिला नहीं है। तो जो जो मीडिया रिपोर्ट है, जो वीडियो हमारे पास आए, उसका छानबीन चल रहा है। अभी इन्वेस्टिगेशन में जो भी आएगा, वो आप लोग को बता दिया जाएगा। Thank you. Khaksa phaising hinkhe koksa panda khlaijakha tei khaksa phaising hinkhe patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi chasal horono puila police constable Piyush Debbarma tei bini bihik Nandorani Debbarmano arrest khlaikha police. Borokno arrest khlaiwi kok sungmani yagulo tei khorokthamno arrest khlai phirkha police. Borok wngkha East Agartala Bwrwi thanani constable Menuka Debbarma, TSR jawan Ajit Debbarma tei sakha medego sebuk khlainai Sanjana Debbarma. Arrest khlaijaknai khorokbani bisingo khorokthamno tonjakha NCC thanao tei khoroknwino tonjakha West Agartala Bwrwi thanao. Suspend khlaijakha Police Constable Piyush Debbarmano. Phiyaba chaitugwi naitugmungo ongkhorwi saimankha karor karor rangni scam khlaijagwi tongkha hwnwi. Rangni scam simiya aboni ungkulogo tongwi mano teibo kotor smuggling ni samung. Raid khlaijakmani jorao manjakha hangkhorni SP Ruchikesh Desai, SDPO Nirupam Dutta tei Salama thanani OC Deepak Das no khobwi tei kubun police bahini. Arrest khlaijaknai Sanjana Debbarma tei Nondorani Debbarmani mungwi lukurokni thani karor karor rang scam khlaimani kasawi phaikha kok silsamung. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi tei khoroknwi khorokthamni mung kwrwngjak tongmani mari mankha police. Ni philsini chisuko thwini sal palaijakha. Abono rwksawino Rajakhor Aguli Botola amchaini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni simalwngo thangwi khum boklaikha Tipra Mothani adongrok. Manjakha TTADC ni CEM Runel Debbarma, kwcham CEM eba MDC Purno Chandra Jamatia, Montri Biswaketu Debbarmano khobwi bwrwi borokni adongjwk song. Bisi brumno palaijago Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni thwimani sal. Aboni pherlaimung nukjakliya dakhlai bisio bo. Koktisalo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni philsini chisuko bisi thwimani sal palaijakha hasteni dalbidal thaiono. A salni phungo Rajakhor Aguli Botola amchaini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni simalwngo thangwi khum boklaikha. Khum bokmani jorao manjakha TTADC ni CEM Runel Debbarma, kwcham CEM eba MDC Purno Chandra Jamatia, Montri Biswaketu Debbarma, bwrwi bodolni achuk phangjwk Manihar Debbarmano khobwi bodolni tei kubun adongrok. Abo hai kheno manjakha kwbangkuk rwngsrwngnairok. Aboni yagulono koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Montri Biswaketu Debbarma sakha. Tinini hai sal 17 May 1947 no chini Tripura hani Maharaja, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwimani. Abono rwksawino chwng tini Maharaja Bir Bikramni simalwngo phaiwi chini borom gwnang CEM, former CEM, tei chini MDC sok joto chwng oro phaiwi chwng Maharajno muitu khlaiwi Maharajni simalwngo khumrok boklaikha. Tei 1 minute chwng siring siring khe bo tonglaikha. Tangwi hinkhe chini Maharaj, Maharaja Bir Bikram, chini Tripura hano, jebhabe chini Tiprasarokni bagwi tongnani bagwi je chwngno thai kwlang thangmani, tei chwngno o hao chini siklarokno, chwrairokno porinani bagwi je education bo Tripura hani kwrwng kwrwng jagao kwlangwi thangma bai, bono chwng thwi thangmani pore bo bono chwng hambai riwi kul paiya. Haini bagwi chini 79 bini death anniversary o chwng bono muitu khlaiwi tini oro Bottola o chini Maharaja rokni simalwngo phaiwi chwng tini khum boklaikha. Tripura ni lukurokno chwng omono koinani muchungo chini Maharaj songno chwng muitu khlainani nango. Tangwi hinkhe o ha chini Maharaj song chwngno protect khai chini chwngno tongthaini bagwi oroni nobar watwi ha no use khai chwng tini aswk jora sokphaikha. Tei phainai salo chwng teibo chini Maharaj songni o bongni je khlai kwlangmani samungrokno chwng muitu khlainani banta tei khlaijak ya bara samungrokno tabuk chini Maharaja bortoman chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya chini bubagrani bisingtwibo chwng Tripura ni Tiprasarokno bahai khe protection rwi man a samung chwng tabuk khlailai tongo. Aswla Dasram kamio bo palaijakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni 79 bisi thwimani sal. Puilano Dasram kamini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangthogo khum bogwi yapharjakha borom. Manjakha MDC Suraj Debbarma, MDC Gita Debbarma, MLA Biswajit Koloi, kwcham montri Mebar Kumar Jamatiano khobwi tei kubun adongrok. Pandao kok sanani thangwi MDC Suraj Debbarma Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani samung humungno twi kok sakha. Media song naidi, mo chwng pogwi thangnani kok ya. Chini ani ukulok norok joto nukha na mangthong. Chini Maharaja Bir Bikram Manikya. Bo kaisa Tripura ni adunik yakhe ba modern architect of king hinjago. Tini bini 79 death anniversary. O jorao chwng tini bono muitu khlaiwi bini bwsa bwtwirok a jorao na kebo Debbarma, Jamatia, Reang, Kaiping, Molsom hwnwi kwrwi hai se. Sosol Tiprasa jotono o hani bwsa hwnwi chwng chini bubagrano chwng tini kwbangma bini laibumano sana thang khe chwng se sabaiya. Je tabuk Agartala ni je planning khaijak je city abo bini bisingtwi swnamjago. Tai je Agartala ni birkhung nokhla yakhe ba airport 1947 hai jorao bini Second World War jorao khe choli tongo. A jora rogono bo swnamwi kaisa chini desh bidesh gurimani yagulo. Bomo hai kheno bo kaisa nugwi phaikha. O Tripura hasteni oroni tong kosong lukurok bo salsa mo hai kheno thanglaisu khainani bagwi nangnai hinwi bo uansukgwi bo airport o swnamjak kwbangma bini, nini Koilasohor ni, nini o Kamalpur ni, omo hai jaga kwbangma airport o swnamwi kwlangmani abo chwng pokmano pogwi thangmaya jinis abo. Tongnani phano se manya hai se. Aboni bagwi tini bini thwimani salo, tini chwng oro bono muitu khaiwi, bono tini khum bok laikha. O khum bokmani pandao tongo chini Takarjala ni Honorable MLA Sir Biswajit Koloi, tongo chini 17 Takarjala Jonmojoy Honorable MDC, tongo former minister. Omo hai khai joto o Dosram amchaini kami lukurokni joto bororok tini bono muitu khai o jaga bono khum bok laikha. Ang koinai chini joto Tripura hasteni lukurokno baino pogwi ta thani chini bubagra song chini bai khai kwlangmani. Tei pogonani omo pongnani kok ya. Bothai bothai o tini omo hai salo salo. Ang kha khaio mo tini sara Tripura no khaijagwi tongo. Chwng kwbangma jagao no abo bini ang sana naio je mo hai mangthong rok kaijakya, teibo kwbang jaga kaijakya. Mo chwng tei promote ma khainai. Hai khe chini upcoming generation rok pogwi thanai. Omo hai mangthong rok kubui kok sana thang khe abo politics no tubunani muchungya. Kubui kok sana thang khe Bubagrani bisingtwi Tipra Motha 2021 o sorkar phaimani yagulono omo hai mangthong kwbangma takjakha tei swnamjakha tei install khaijakha. Even Jompuijala hai amchaio aswk bisi khaijak yang tongmani Bubagrani sorkar, Tipra Mothani sorkar tongphuruno a jagao chwng Jompuijala bo tabuk chwng mangthong mankha, tabuk ang aro bo thangnai, aro thangwi Bubagrani mangthongo khum bogai. Joto thai bai baksa kheno koktisalo TTAADC ni headquarter Khumulwngo bo palaijakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni thwimani sal. A salo puilano Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni mangthongo khumtrang kan rwui chathi mwswngkha MDC Jiten Debbarma. Ano manjakha MLA Biswajit Koloi, MDC Suraj Debbarma, MDC Jiten Debbarma, MDC Gita Debbarma, kwcham montri Mebar Kumar Jamatia, kwcham MDC Ganesh Debbarma no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Pandao kok narwkha MDC Jiten Debbarma tei MLA Biswajit Koloi. Tini norok joto saimano, chwng joto saimano, chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni tini death anniversary 79. Tini abono rwksaiwi no, tini sara Tripura joto jaga no mankhe no, chini sara chini Tiprasa bosongni borok tini joto no mankhe no chini je khoroksa, je chini bubagra ni bisingo paithak, bono chini khoroksa bo belai khe, tamni bono modern architect hinwi bo se bono hino, tei belai khe visionary khoroksa chini bubagra tongmani. Tini bini o thwimani salno chwng haino muitu khai tongmaliya, ba chwng bono chwng bini mangthong rogo phainai chwng borom yapharwi tongmaliya, chwng aboni bagwi chwng oro phailaikha. Tini jotono oro manjak baikha, tini swlainai chini amchaini MLA tongo oro, tei chini amchaini no chini MDC tongo, ang jotoni mukhuk thwi manglakha, chini kwcham montri tongo, kwcham MDC tongo, joto chwng omo hai kheno chini o Khumulwngni je mangthogo phailainai, tini bono chwng borom yapharlainai, chini hamjakma, chini khuluma chwng bono yapharlaikha. Tini norok jotoni sio, chini bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni 79 death anniversary. Omo chini Khumulwng, chini Tiprasani capital, oro chini bubagrani o statue joto no chini oro khum bahanwi khaijak. Oro tongo chini kwcham montri, respected minister, Mebar Kumar Jamatia, tai o amchaini no MDC tongo, Gita Debbarma, tai oro phai manjak phaikha chini amchaini no sikla bodolni vice president district ni, president district ni, tai bortoman MDC borom gwnang Jiten, tai oro phai manjak phaikha chini oroni kwcham MDC borom gwnang Ganesh Debbarma, tei jotono chini oroni warriors rok, Prakash song, tei joto chini oroni joto leaders rok tongphaio. Tei chwng tini actually sana thangkhe mo chini bagwi kaisa o din belai muitok khaijaknani kok. Tini se 79 years ni swkang chini bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Tini chwng bono tamni bagwi bini thwimani salno chwng tei ma palai. Actually sana thangkha hwnkhe bini laibuma belai short time ono aboni significance. Norok jotoni sio chini modern of architect hinjago. Bo chini Tripura ni modern of architect hinjago. Tamni bagwi hinmale bini uansukmani, bini je thinang, bini je future forecast, omo belai kheno, tamni sanai bono belai buini se alada. Hingke bo actually kom jora ono only 39 years bo bachekha. Haiphano tini dunia o joto jaga ni bini bumung tongo. Tei chini Tripura no bo kaisa imang nugwi kwlang thangmani. O imang rokno tini chwng bini je imang rokno uansugwi tini chwng belai belai kheno onek somoyo khabo khamo, onek somoyo chwng bini je uansukma rokno omo kwrwi khai kwlangmani bagwi chwng joto tini suffer bo khai tongo. Aboni bagwi chwng tini bini busuk chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur bini je tangpai barano bo tini tangnai hinwi phaimani bagwi chwng jotono tini thansani mari o chwng jotono himlai tongo. Ebong chwng tini o statue o bini khumala baklaimani bisingtwi bini atma santi wngthung, chwng omo bo nirapotta chwng palon ma khainai, khailainai hingkha khe chwng actually chini thinang obono bini je tangpai barano bini je nasikmano, bini je Tripura ni vision no nugwi chwng, bini je vision no chwng bahai khe success khaiman, oboni bagwino chwng tini bono muitok khai khai protek bosorno chwng palailai tongo. Tei joto Tiprasa rok tini joto jaga o no sudu o Khumulwng hati o ya, chwng Dosra Madhab kami bo chwng bono bini kobo statue o chwng khum baklaikha, ebong bini thwitano bo haino, thwimani simalwngo bo haino, tini chini joto warriors rok Agartala o bini omo mangkhoro bini, tini joto jaga no khum bakjagwi tongo, sara Tripura ni borok tini jotono manbai tongo. Aboni bagwi chwng bo haino o jaga o tini jotono thansa khai chwng oro chini o Khumulwng amchaini joto borok phai chwng bini mangkhoro, bini je statue o phai chwng khum baklai. Koktisalo hasteni juda juda thaino Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni thwimani sal palaijakha. Abai kheno 11 Teliamura Gokul Nagar Tipra Motha Party Office o bo palaijakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni thwimani sal. Manjakha 29 Krishnapur Block President Mahendra Debbarma tei South Gokul Nagar VC ni Chairman Hari Kumar Debbarma tei 29 Krishnapur TWF ni Vice President Padmamala Debbarma kosong. Tini chini 29 Krishnapur Block Committee bai khopjak chini o jaga joto adong song YTF, TWF, Tipra Motha, even je chini Mothani badeno kwbangma borok jotono nini official wngthun, jekunu department wngthun, jekunu party wngthun, jotono chini Bir Bikram, Sri Sri Bir Bikram Kishore Manikya achaima salno ba thwima salno sob somoi Tripura rajyo o palai tong. Hingke chwng bahaino tini South Gokul Nagar VC o chini block committee ni wngwi nai o jaga o palaijakha. Bini achaimani sal wngkha, achaimani sal wngkha 19 August 1908 o, thwimani sal wngkha 17 May 1947. Total bini boyos bo 38 bosor banchi langkha, even bo thwimani prai tabuk 79 bosor hai wngwi tongkha. Hingke amo hai kheno sara Tripura rajyo gwnangwi bini achaima salno chini je Tripura hasteni laibuma bo onek kisu bo khai kwlangkha, phwrwng kwlangkha, amoni bagwi bini tini chwng jotono sara Tripura rajyo gwnangwino chini Sri Sri Bir Bikram Kishore Manikya achaima salo palaikha. O palaikhani phai manjak phaikha chini South Gokul Nagar VC ni chairman borom gwnang Hari Kumar Debbarma, phai manjak phaikha chini ex BSF borom gwnang chini Da Sunil Debbarma, omo hai khe chini block committee ni chini Dipankar, chini Arvind, Molin, joto TWYTF Tipra Mothano chwng tini o jaga belai kha kha nangwino bono bini thwimani salno chwng palaikha. Chwng obono koina muchungo tei sanani muchungo Tripura hasteni chini Tiprasarokno chini laibuma swijagwi tongmani tabuk kwthang tongo chini Bir Bikram Kishore Manikya je ri kwlang thangmani. Aboni bagwi obo kunu cheng chengraya, aboni bagwi joto Tiprasa rajano manina nango. Rajani je nirdesh ri tongma tabuk Tipra Motha wngwi nai jotono chwng thansa khai tongna nango. Hasteni bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur thwimani 1947 bisini 17 May salmario. Thwimani jorao bini umor wngkha 39 bisi. Aboni bagwi bisi brumno 17 May salmario palaijago Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni thwimani sal. Bureau Report, Chini Khorang. Blood donation ni main purpose wngkha khoroksa phano thwini biyalo kwlaiwi langma ariya wngnani no twiwi. International Nurses Day no rwgwi Agartala Government Dental College ni auditorium o khlaijakmani blood donation camp o kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Agartala Government Dental College ni auditorium o International Nurses Day no rwgwi khlaijakha blood donation camp. Chati kwthar musungwi asani pandano chengsawi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha thwini caste religion kwrwi joto bororokno sinimung manai thwi bai blood donation khlaima bai a bororokni bagwibo kaham hwnwi. Tamoni hwnmani le thwi rwkha hinkhe sakbo kaham tongo hwnwi. Abai hwnwi no sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Even gender ও বলতে পারবে না যে এটা মহিলার রক্ত না পুরুষের রক্ত, এটা কি কোনো হিন্দুর রক্ত না মুসলিমের রক্ত না খ্রিস্টানের রক্ত, বৌদ্ধের রক্ত, কেউ বলতে পারবে না। আমি সব জায়গায় এই কথাটা বলি, রক্তের মাধ্যমে আমাদের যে সবাইকে আমরা এক আলটিমেটলি, সেটা কিন্তু রক্তের মাধ্যমে তার পরিচয় পাওয়া যায়। আমরা জানি যে যারা পুরুষ মানুষ যারা আছেন, তারা বছরে অন্ততপক্ষে তিনবার রক্ত দিতে পারে, once in every 3 months। আর মহিলারা যারা আছেন, 4 মাস পর পর, বছরে চারবার তারা রক্ত দিতে পারে। আমরা এখানে জানি যে ডাক্তারবাবুরা যখন এখানে যারা রক্তদান করতে আসেন, বিভিন্ন রোগে যদি তারা আক্রান্ত থাকে, তাদের রক্ত নেওয়া হয় এবং তাদের ওয়েটও কিন্তু দেখতে হয়, এবং 48 কেজি যদি না হয় এবং 12.5 গ্রাম যদি মিনিমাম তার হিমোগ্লোবিন না থাকে, সেখানেও কিন্তু রক্ত নেয়। কাজে একদিকে যারা রক্ত দিতে আসে, তাদেরও medical check up হয়ে যাচ্ছে, আমার যদি কোনো রোগ থাকে সেটারও চেক আপ হয়ে যায় এবং সেভাবে তার রোগ নির্ণয় হয় এবং ট্রিটমেন্টও হয়। আমরা জানি যে ও নেগেটিভ অদ্ভুত প্রকৃতির মধ্যে এমন ভাবে তৈরি করে দিয়েছে আমাদেরকে, যে বলে দিয়েছে universal donor. Universal donor কি? সে হচ্ছে ও negative, universal donor. আর ইউনিভার্সাল রেসিপিয়েন্টও হয়। এই ইউনিভার্সাল রেসিপিয়েন্ট মানে যে ওকে সব ধরনের রক্ত দেওয়া যায়। তো এবি পজিটিভ যারা আছেন তারা হচ্ছে ইউনিভার্সাল রেসিপিয়েন্ট। এটা কি সুন্দরভাবে সব করা যায় এবং প্রয়োজনের স্বার্থে কিন্তু সেগুলো করানো হয়। আমাদের সমাজ জীবনেও, আমাদের বাস্তব জীবনেও এইভাবে এগুলোর থেকে আমাদের শিক্ষা নেওয়া উচিত যে আমরা কিভাবে গুছিয়ে আমাদের জীবন প্রণালী, আমরা কিভাবে সামনে কাজ করবো, সমাজের কাজের জন্য এগুলো যদি আমরা প্রপারলি করতে পারি, তাহলে যে একটা অনেক সময় লাইফের যে ডিসিপ্লিনের বাইরে আমরা অনেক সময় কাজ করি, ডিসিপ্লিনে আমরা আসতে পারি। সেটাও আজকে আমি আপনাদের সামনে এই কথাগুলো রাখলাম, নিয়মিতই বলি এগুলো। এখানে আরেকটা বিষয় যেটা আমি বললাম যে 1%, এর 2025-26 এখন পর্যন্ত যে মোট স্বেচ্ছা রক্তদান শিবির হয়েছে, প্রায় 23,895 ইউনিট রক্ত সংগ্রহ হয়েছে 25-26। এবং 25-26-এ যে রক্তদান শিবির হয়েছে 23,895, এবং 2025-26-এ মোট রক্ত সংরক্ষণ হয়েছে 44,309। অর্থাৎ আমরা যে 40,000 বলছিলাম ইউনিট, আমরা কিন্তু আরো বেশি আমরা সংগ্রহ করছি। কাজে আমরা এক পার কিন্তু চলছি। Pandani paithago thwi rwmani thaino bo berai naikha pandao manjaknai narwkairok. Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwi bo manjakha Health Department ni Secretary Kiran Gite no khobwi kubun adongrok. Rajakhor Aguli ni simi Pranam ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai khoroksa siklino iPhone pai rwnani mungwi Rajakhor Aguli o tubuwi romphre mani patimungo Aditya Das mungwi khoroksa siklano arrest khlaikha Amtali thanani police. Koktisalo a siklano Hangkur Dorbar nogo tisakha hinwi sakha Amtwlwi thanani OC Paritosh Das. Haino hai social media ni bisingtwi sinilaimani bisingtwi khoroksa sikli romphrejakmani patimung patikha hasteo. Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi saimankha Dhalai Hangkor Komolpur thanani Cholobari amchaini tongnai Aditya Das. Rajkhor Agulini Kangal Road Masterpara amchaio tongmani. Bini khungnwi mobile phalnokbo tongo Rajkhor Agulio. Talnwi taltham swkang social media twi sinilaimani Dhalai Hangkorni khoroksa sikli bai. Aboni bisingo Aditya Das a siklino iPhone rwnai hinwi kok rwkha. Abono rwgwino chasalo Dhalai Hangkorni simi rail malkhung bai Agartala rail station o a sikli phai sokphaimani. Aditya Das o siklino Agartala rail station ni simi kaisa hotel o twlangwi romphrekha hinwi. Aboni yagulono sikli West Agartala Women Thana o khlaikha FIR. Patimungni yagulo West Women Thanani police Amtwlwi Thana no case yapharkha. Aboni yagulo Amtwlwi Thanani police chaitugwi naitugmungo ongkhorwi Aditya Das no arrest khlaikha, abo hinwino sakha Amtwlwi Thanani OC Paritosh Das. আমরা একটা oral recorded complain গতকাল আমরা পেয়েছি OC West Agartala women PS থেকে। ঘটনাটি হলো একজন মেয়ে, ধলাই ডিস্ট্রিক্টে তার বাড়ি, ট্রাইবেল। সে গতকালকে রেল স্টেশনে আসে। রেল স্টেশনে আসার পর তাকে আদিত্য দাস নামে একটি ছেলে তাকে মোবাইল দেওয়ার প্রলোভন দেখিয়ে গতকাল তাকে রাতে, গতকাল তাকে বলাৎকার করে, একটা হোটেলে নিয়ে তাকে বলাৎকার করে। অ্যাকচুয়ালি ঘটনার বিবরণ এরকম ছিল যে আদিত্য দাসের সঙ্গে এই মেয়েটির গত 3 মাস আগে তার ফেসবুকে পরিচয় হয়। পরিচয় হওয়ার পর ফেসবুকে তাদের ফেসবুক এবং হোয়াটসঅ্যাপ কমিউনিকেশন তাদের কন্টিনিউ চলতে থাকে। তখন ছেলেটা তাকে একটা প্রলোভন দেখিয়েছে যে একটা মোবাইল দেবে, তাকে আইফোন দেবে, এই বলে তাকে আগরতলায় নিয়ে আসে এবং আগরতলার রেল স্টেশন থেকে তাকে বাইকে করে নিয়ে গিয়ে একটা অজানা জায়গায় একটা হোটেলের মধ্যে তাকে রেপ করে। এবং এই বিষয়ে আমাদের কাছে একটা oral recorded complain OC West Agartala women PS থেকে আমরা পাই এবং এই ভিত্তিতে আমরা কেস রেজিস্টার করি, যার number 43/2024, under section 64 clause 1, 351 clause 2 of BNS দ্বারা আমরা একটা মামলা নথিভুক্ত করি এবং আজকে তাকে আদালতে আমরা প্রেরণ করব পুলিশ রিমান্ড চেয়ে। এবং গতকালকে ওমেন পিএস এর সহযোগিতায় আমরা আদিত্য দাসকে আটক করতে সক্ষম হয়েছি। স্যার, আদিত্য দাস অরিজিনাল বাড়ি কোনখানে বা এখানে কি করা হচ্ছে? আদিত্য দাস, সে হলো ফোনবাজার মোবাইল দোকানের মালিক। তার সিদ্ধি আশ্রমে একটা দোকান আছে, লক্ষ্মীনারায়ণ বাড়ি এখানে একটি মোবাইলের দোকান আছে। আসল বাড়ি হলো তার কমলপুর পিএস আন্ডারে চুলুবাড়িতে। চুলুবাড়িতে তার আসল বাড়ি, আর এখানে গাঙ্গেল রোডে মাস্টারপাড়াতে সে থাকে এবং সে বিবাহিত। স্যার, এই ঘটনাটা কোন জায়গায় হয়েছে? ঘটনাটা রেল স্টেশনের আশেপাশে একটি হোটেলের মধ্যে হয়েছে। এখন আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে, স্পেসিফিক লোকেশন। আমরা ভিকটিমকে নিয়ে যখন স্পট ভিজিট করব, তখন আমরা লোকেশনটা পেয়ে যাব। Arrest khaijakmani yagulo koktisalo Aditya Das no police remand sini Dorbar Nogor sakha Amtwlwi thanani police. Phiya ba bo hotel o patikha abo hai patimung abono twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno twi hasteni sinai nungnai lukurokni bisingo nukjakha dal bidal swngmung. Tamoni bagwi abo hai khe khoroksa sikli phaiwi romphrejaknani nangkha. Abo hai patimungrok tei kubun thaio patiya twi khe naharjaknani saktharmung. Aboni logi logino sikla siklirokni ma pha songni thani koimung narwkjakha. Tabukni social media ni jorao chwraini simi chengwi sikla siklirokno kaham naikolmung rwnani bagwi. Rajkhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Chasalo Rajkhor Aguli 79 Tila amchaio power grid station o chwng pherang kusubjagwi sago dukhu mankha khoroksa worker, bini mung Biswarai Debbarma. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha GB sakham nogo. Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi khoroksa worker sakha, koktisalo Rajkhor Agulini GB 79 Tila amchaio power grid substation o Biswarai Debbarma mungwi khoroksa chwng pherangni worker. samung khlaiwi tongmani jorao achomsa chengphereng bai kusupjagwi sago dukhu mankha hinwi. Patimungni yagulo logi logino sago dukhu manaino GB sakhamnogo twlangjakha hinwi sakha, o bai baksa samung khlainai. কাজ করতে গিয়ে হয়েছে, যতটুকু শুনছি। কাজ করতে গিয়ে হয়েছে। কোন জায়গাতে কি কাজ করতে? Cemented bridge substation. আচ্ছা। ইলেকট্রিক অফিসে। সেই জায়গার মধ্যে কি কোনো সমস্যা হয়েছিল বিদ্যুতের? না, কোনো সময় শাটডাউন নিয়ে কাজ করা চলছিল। এই অবস্থা। আর কি কারণে কিভাবে হয়ে গেছে সেটা তো আমরা কোনো, আমি আসলাম আরেক বাইরে, এরা ভিতরে। উনার সঙ্গে কি অন্য স্টাফ কেউ আছিল? হ্যাঁ, আছে। তো যেহেতু শাটডাউন আছিল, সেই জায়গার মধ্যে কিভাবে বিদ্যুৎ পুশ এটা আমি ঠিক করে দিতাম না, আমি এর সঙ্গে আসলাম না, আমি আরেক জায়গাতে। এখন কি মানে আপনাদের অফিসের কেউ সিনিয়র বা ম্যানেজার কেউ আইছে আপনার? আইছে। ওনার নামটা কি? সৌরভ সাহা। সৌরভ সাহা। বয়স কত? বয়সটা ঠিক করে দিতাম না। উনি কিসের স্টাফ এমনিতে? হ্যাঁ, ওই যে কন্ট্রাক্টে নিছে যে? এইসব। না, এইটা হ্যাঁ, regular staff. Regular staff. মানে কতদিন যাবত ওই অফিসে কর্মরত? কর্মরত তো 12-14 বছর। এখন কি বাড়ির লোক আইছে ওরা? বাড়ির লোক এখনো আসেনি। কি মনে হয়, একটা গাফিলতি কি আছে যে জায়গার মধ্যে? গাফিলতি কোনো না, এটা কোনো কারণে হয়ে গেছে, এটা তো আমি বলতে পারবো না। আমি হচ্ছে উনি যেহেতু লাইনের কাজ করতে গেছে, সেই জায়গার মধ্যে শাটডাউন হয়েছিল, তারপরও বিদ্যুৎ পৃষ্ঠ কিভাবে? এটা তো অফিসের ভিতরে ব্রেকারে কাজ চলছে, এখন ব্রেকারে কোন দিক থেকে পাওয়ারটা আইছে, এটা তো আমি কই পারতাম না, আমি কোনো ইঞ্জিনিয়ারও না, কিছু না। কারোর গাফিলতি রয়েছে মনে হয়? না, গাফিলতি তো এটা কোনো বলে না, গাফিলতি না, কোনো কি কারণে হয়েছে সেটা আমি। আপনার নামটা কি? আমার নাম সরজিৎ দাস। কি দায়িত্বে আছে? আমি helper post. Asalni patimungno twiwi GB 79 jila amchaini lukurokni bisingo nukjakha uansukma hapla. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Kaisa pandao thangwi hasteo swnamjagwi tongmani lifeline no khobwi teibo dalbidal issue no twi kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hasteni montri okrani logio manjakha bodolni tei kubun adongrok. Aswk kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha, Dhalai hangkoro swnamjaknani thangwi tongo medical sakham nok, abono rwngswrwngnairokni bagwi belai kheno nangkukmani hinwi. Ayurvedic होने जा रहे हैं, next year से स्टार्ट होगा। फिर होम्योपैथिक भी हो रहा है, धलाई में हो रहा है, फिर धलाई में मेडिकल कॉलेज और एक खोलने जा रहे हैं। तो बहुत ही, मेडिकल तो पहले कल भी पूछ रहे थे क्या क्या, मैंने कहा ये मेरा प्रायोरिटी सेक्टर है, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। এলজিএমসি তো সবসময় এটা তো পুরো, এটা academic building, academic building থেকে আরম্ভ করে অন্যান্য ইনফ্রাস্ট্রাকচারের দিক দিয়ে বেশি ডেভেলপ করতে হবে। এলজিএমসির মধ্যে তো জায়গারও একটু সমস্যা আছে, কিন্তু আমরা যা চেয়েছি সেভাবে আমাদের কেন্দ্রীয় নেতৃত্ব আমাদের দিয়েছে। Abo hai kheno lahar kotor hamya wngwi tongmani no twi kok sanani thangwi hasteni montri okra sakha, o lama rokno swnamnani bagwi sajakha tei a thai rokno visit khlai naikha hwnwi. জাতীয় সড়ক নিয়ে তো অনেক কথা হয়, কথা হয়েছে, টিমও এসছে বারবার। আমি কেন্দ্রীয় উন্নয়ন মিনিস্টারের সাথে কথা বলেছি, তো উনি লোকও পাঠিয়েছেন বারবার। আর বৃষ্টির সময় প্রবলেমটা হয়, তো আশা করি এই বছরটা গেলে, আশা করি, আমি বলা মুশকিল, টেকনিক্যাল পার্সন আমি না, কিন্তু যেভাবে কাজ, এখানে সেক্রেটারি মহোদয় আছেন, উনিও কয়েকবার গেছেন ওখানে টিমের সাথে। ওনারা বলছেন যে বৃষ্টির সময় একটু যখন অসুবিধা হয়, কিন্তু বাকি এখন কিন্তু আগের থেকে অনেক বেটার। তো আলটিমেটলি এগুলো ঠিক হয়ে যাবে, কোনো অসুবিধা হবে না। কাজ করতে গেলে যে কোনো ডেভেলপমেন্ট, যখন রাস্তার কাজ হয়, আপনারা দেখবেন এখন যে রাস্তা যেমন ভালো লাগছে, যে রাস্তাটা, সেটা যখন তৈরির সময় কি অবস্থা ছিল আপনাদের মনে আছে? এটা থাকবেই। নিজের বাড়ি ঘরও যখন তৈরি করি, একটা সমস্যা হয় যেমন বৃষ্টি বাদলার সময়। ওগুলো আমরা চাই না যাতে অসুবিধা যাতে না হয়, নিশ্চয়ই আমরা চাইছি। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Simna Tamakari Hejamara Sunaram bisini Puspa Thakur amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi seven family ni 19 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Montri Brishaketu Debbarma tei MDC Rabindra Debbarma. Aswk kok sanani thangwi Montri Brishaketu Debbarma sakha, ha bubagrani phan teibo kwrak khlainani bagwi tei bwskangni bisi election o Tipra Motha bodolni phan phunuknani bagwi kaisa joining panda khlaijakha hwnwi. Abo hai kheno a pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi seven family ni 19 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Sunaram bisio haino hai Pushpa Thakur, ward number 2 o phai sokpaijak. O jaga o sat family ni 19 voter chini Tipra Motha o borok tini phai hapaikha, chwng borokno Bo bodolni? MDC tei oro YTF ni tei chini block committee ni leaders rok tongbaio. Borok joto bebakno BJP bodol yakarwi chini Tipra Motha o phaikha. Borokno chwng khabai khukbai lamsogo. Phainai salo chwng chini Tipra Mothani wngwi borok bai miliwi chwng samung khailainai. Tei chwng Tripura hani Tiprasa o hani bwsa wngwi chwng dophani bagwi samung khainai hinwi no borok tini chwng bai hapaikha, borokno chwng khabai khukbai lamsogo. Mane BJP rogo kuno pod rogo to to? BJP rogo kuno pod to. Kuno podo kwrwi, kuno podo borok support. Lamsogo, lamsogo, lamsogo. January phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু, আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Social media khoroksa police constable ni bihikni rang kwbangma viral wngmani yagulo patimungno chaitugwi naitugwi tabuksak jora khorokbano arrest khlaikha police. Romjaknairok wngkha police constable Piyush Debbarma, bini bihik Nandorani Debbarma, East Agartala Bwrwi thanani constable Menuka Debbarma, TSF jawan Ajit Debbarma tei sakha medego sebuk khlainai Sanjana Debbarma. Koktisalo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni philsini chisuko thwimani sal palaijakha. Abono rwksawino Rajakhor Aguli Botola amchaini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni simalwngo thangwi khum boklaikha Tipra Mothani adongrok. Manjakha TTAADC ni CEM Runel Debbarma, kwcham CEM eba MDC Purno Chandra Jamatia, Montri Biswaketu Debbarma no khobwi bwrwi bodolni adongrok song. Blood donation ni main purpose wngkha khoroksa phano thwini biyalo kwlaiwi langma ariya wngnani no twiwi International Nurses Day no rwgwi Agartala Government Dental College ni auditorium o khlaijakmani blood donation camp o kok sanani thangwi o kokno sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Haino hai khoroksa siklino iPhone pai rwnani mungwi Rajakhor Aguli o tubuwi romphre patimungo Aditya Das mungwi khoroksa siklano arrest khlaikha Amtoli thanani police. Koktisalo a siklano Hangkur Dorbar nogo tisakha hinwi sakha Amtoli thanani OC Paritosh Das. Chasalo Rajakhor Aguli 79 Tila amchaio power grid station o chwngcherang kusubjagwi sago dukhu mankha khoroksa worker, bini mung Biswaroy Debbarma. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha GB sakham nogo. Kaisa pandao thangwi hasteo swnamjagwi tongmani lifeline no khobwi teibo dalbidal issue no tei kok sakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Hasteni montri okrani logio manjakha bodolni tei kubun adongrok. Simna Tamakhari Hejamara Sunaram bisini Puspa Thakur amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. A pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 7 family ni 19 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi. Borokno lamjak sogwi naharkha Montri Brishaketu Debbarma tei MDC Rabindra Debbarma. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasal horo Santirbazar Bichondro Monu Agricultural Science Center o bedekni TR080921 marini kungsa Bolero malkhung tei nangkukmani manwi khwnwi khogwi twlangkha sikokrokni bodol. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei forensic team. Asalni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha chasal horo Santirbazar Bichondro Monu Agricultural Science Center ni tailam swbaiwi bedekni khungsa Bolero malkhung tei nangkukmani manwi khwnwi khogwi twlangjakha. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Monpathar Outpost Police. Aboni yagulo koktwma mankheno koktwi salo patimung thaio thangwi sogwikha Santirbazar Police Officer tei Forensic Team. Asalni patimungno twi amchai nukjakha uphla kaphla. কি চুরি হয়েছে? কালকে রাত্রে রাত অনুমান 1:40-এর দিকে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে কেভিকে বীরচন্দ্রনগর, এখান থেকে একটা গাড়ি চুরি হয়েছে। তো সঙ্গে সঙ্গে আমরা আসি, এসে নাইট গার্ডের সাথে কথা বলি। তো তারা যেখানে ছিল তার পাশেই একদম সঙ্গেই গাড়িটা রাখা ছিল। ওখান থেকে চাবি একটা রুম থেকে নিয়ে তারা গাড়িটা নিয়ে চলে গেছে, যেটা সন্দেহজনক মনে হচ্ছে আমাদের। কি গাড়ি এটা? এটা বোলেরো, TR080921। আর কি কি চুরি হয়েছে? তাদের বক্তব্য অনুযায়ী চাল কিছু নিয়ে গেছে আর তিনটা সেলাই মেশিন, সঙ্গে আরো দুটো ছিল কিন্তু ওগুলো ধরেনি, তিনটে নিয়ে গেছে। এখন কি ফরেনসিক টিম এসেছে? হ্যাঁ, এখন ফরেন্সিক টিম এসেছে, ফিঙ্গারপ্রিন্ট এক্সপার্টও আসছেন, বাকি আমরা তদন্ত করে দেখছি। তবে পুরো ঘটনাটাই সন্দেহজনক। Thank you, sir. Santirbazar ni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Ranibazar Brahmatila amchai rail malkhung bai thuthai kwlangjagwi langma arikha Sopon Debnath mungwi 26 ni umorni khoroksa chakra. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha GRP thanani police. Salbrumno koktwma kasai phai rail malkhung bai pherejagwi langma arimani. Abo hai kheno koktisalo haino hai rail malkhung bai thuthai kwlangjagwi langma arikha Majlispur Brajanagar amchaini tongnai Sopon Debnath mungwi 26 umorni khoroksa chakra. Patimung Ranibazar Brahmatila amchaini koktwma. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Agartala GRP thanani police. Aboni yagulo thwi thangnai Sopon Debnathni mangkwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha GB sakham nogo. Abo hai kheno tabuk investigation no ongkhorjak GRP thanani police. Asalni patimungno twi o kokno sakha GRP thanani khoroksa officer. কালকে আমরা থানাতে একটা ঘটনা ছিল, রানীবাজার ব্রহ্মটিলা একজন ড্রাইভার, যারা আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছিল, কিন্তু মারা গেছে। তখন আমরা ওসিপিএসের অর্ডারে আমরা তখন গেছি, গিয়ে আসলে সর্বপ্রথম আমরা জিজ্ঞাসা করছি। আশেপাশে লোক জিজ্ঞাসা করার পরে জানতে পারছি যে 1-1.5 মাস আগে হ্যার ছেলে মারা গেছে। সে যে আঘাতপ্রাপ্ত হয়েছে, হ্যার ছেলে মারা গেছে। তো সে প্রায় নাকি মদ খেয়ে থাকতো। তো ওই দিন ট্রেনের ধাক্কা খেয়েছিল, সে মারা গেছে। যে মারা গেছে? ইনভেস্টিগেশন চলছে, ইনভেস্টিগেশন করতে আছে, ইনভেস্টিগেশন চলছে। কি নাম যে মারা গেছে? নাম হচ্ছে স্বপন দেবনাথ। হ্যাঁ? 60, স্বপন দেবনাথ। বাড়ি? 60। বাবার হচ্ছে রাজেন্দ্র দেবনাথ। বাড়ি হচ্ছে ব্রজনগর, মজলিশপুর। কয়টার সময় খবর পেয়ে গেছে? এটা কটার সময় আমার কাছে খবর আইছে 2টা 10-20-এ আমার কাছে খবর আইছে। খবর আসার পরে আমরা এটা বলছি। আপনারা কোনখান থেকে আইছেন? হ্যাঁ? কোনখান থেকে আইছেন? আমরা জিআরপি আগরপুর। Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Santir Bazar Monu Village Daspara amchaio khlaijakha kaisa joining panda. Asalni pandao dal bidal bodol yakarwi 23 family ni 78 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Dokhin Zonal Chairman Horendra Reang. Long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. Asalni joining pandao Dokhin Zonal Chairman Horendra Reang no karwibo manjakha kwcham Dokhin Zonal Education Chairman Noren Reang, kwcham Block Achukphang Pratap Reang, Minority Cell Dokhin Hangkor Achukphang Nobin Mia, Minority Cell Central Committee Ojama Salim Mia, Monu Village Chairman Sudai Debbarma, Pradip Mok no khobwi kubun adongrok. Asalo dal bidal bodol yakarwi 23 family ni 78 voters rok Tipra Mothano chajagwi bodolni bana romkha. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Dokhin Zonal Chairman Horendra Reang. তারা এখনো আসেননি, ওনারাও আসবেন, আমরা অনেক খবর পেয়েছি। এবং তারাও নিজে নিজে আজকাল তো সব সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে প্রকাশ করতে আমার দরকার নেই, সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে তাদেরকে সব বুঝিয়ে দিতে পারি। ওনারা নিজেই জানি যে এখন তিপ্রা মথা ছাড়া সারা ত্রিপুরার মধ্যে কোনো রাজনীতি করে অস্তিত্ব পাওয়া যাবে না। তো ওনারাই যারা বড়, যত বড় নেতাই হোক, যত ছোট নেতাই হোক, তাদের মনের মধ্যেও আজকে এটাই চিন্তাধারা যে আগামী দিনে আমরা তিপ্রা মথাতে যোগদান করবে। যদি সেরকম যদি কেউ ব্যক্তি চিন্তাধারা থাকে যে যোগদান করার জন্য, আমরা তিপ্রা মথার পক্ষ থেকে, শান্তিরবাজার ব্লক কমিটির পক্ষ থেকে আমরা তাদেরকে ওয়েলকাম জানাই। অতি শীঘ্রই তারা তিপ্রা মথাতে যোগদান করে আর শান্তিরবাজার উন্নয়ন কাজ সাথে একসাথে কাজ করে, কি বাঙালি, কি ট্রাইবেল, কি মুসলিম, একসাথে হয়ে তিপ্রা মথা পার্টি করে উন্নয়ন করার জন্য আমরা আহ্বান রাখবো। সবাইকে নমস্কার। Santir Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. Koktisalo Champaknagar ni Montfort Higher Secondary School o investiture ceremony panda khlaijakha. Panda bo narwk okra wngwi manjakha MDC Jiten Debbarma no khobwi kubun adongrok. Today is a very special Aswk Montfort Higher Secondary School ni rwng swrwngnai tei swrwngnai jugrokno yapharjakha sokat, panda o mangsanai narwai MDC Jiten Debbarma ni yaktwi borokno yapharjakha sokat. Aboni yagulo panda o kok narwkha MDC Jiten Debbarma. And also I'd like to thank all the teachers and of course, I also thanks to my dear student, Today is a special, especially because of It is about taking responsibility and setting a good example for others. Followed by Dustin. I request all the previous class students to receive your prize. Dinesh Rangkhol, Bobita Patel, oh, Bobita Patel. Sorry, class 12. Mention Debbarma, Prabhani Kong, Khadija Debbarma, Rose Debbarma. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo kaisa kokthum panda khlaiwi MIT University of Meghalaya ni adongrok Tripura hasteni swrwngnairokni bagwi special scholarship rwjaknai hwnwi dagimung rwkha. Aswk kok sanani thangwi MIT University of Meghalaya ni khoroksa adong sakha North East ni higher education teibo swkangwi tlangnani bagwi abo hai special scholarship chalok khaijakha hwnwi. MIT university আজকের গত 32 বছর ধরে ভারতের বিভিন্ন জায়গাতে ইউনিভার্সিটি চালাচ্ছে উচ্চশিক্ষার কারণে। আজকে আমরা এখানে এসেছি কারণ আমাদের এমআইটি ইউনিভার্সিটির ভিশনটা হচ্ছে যে আমরা নর্থ ইস্টের যে স্টুডেন্ট, তাদেরকে higher education, quality এডুকেশনের জন্য তাদেরকে বিভিন্ন প্রান্তে চলে যেতে হচ্ছে। আজকে সেই কোয়ালিটি এডুকেশনটা আমরা নর্থ ইস্টে নিয়ে এসেছি, নর্থ ইস্টের স্টুডেন্টদের। এখানে তাদের undergraduate, post graduate, up to PhD degree প্রদান করা হয়। এবং ছাত্ররা বিভিন্ন Seven Sisters of North East থেকে আমাদের এখানে পড়তে আসে এবং ওদের একটা ভালো প্ল্যাটফর্ম দিতে পারি আমরা, যাতে ওরা প্রফেশনাল হিসাবে তৈরি হতে পারে। তো এই যে নর্থ ইস্টের ছেলে মেয়েদের জন্য কি কি সুবিধা আপনারা দিয়ে থাকেন ইউনিভার্সিটি? দেখুন, আমাদের প্রথম কথা হচ্ছে যে আমরা একটা এডুকেশন যেটা দিচ্ছি আর কি, of the highest order. কারণ একটা এডুকেশনের পেছনে শুধু একটা ইনফ্রাস্ট্রাকচার থাকে না, তার সাথে থাকে তার ফ্যাকাল্টি কোয়ালিটি, তার সাথে থাকে তার বিভিন্ন এক্সট্রা এবং co curricular activities, যেটা আমাদের 25 একর্স ল্যান্ডের ওপর যে ইউনিভার্সিটিটা তৈরি হয়েছে শিলংয়ে, সেখানে নানান নর্থ ইস্টের সুযোগ সুবিধা, খাওয়া দাওয়া, সমস্ত কিছু কালচারটাকে আমরা ওখানে ধরে রেখেছি। এর সাথে আমরা নর্থ ইস্টের জন্য এই স্পেশাল প্যাকেজ যেটা হচ্ছে, যেটা আমরা অফার করছি আজ ত্রিপুরা স্টুডেন্টদের জন্য special scholarship scheme, তাতে মেধাবী ছাত্ররা বিভিন্ন কোর্সের জন্য যদি খুবই মেধাবী হয়, সে up to 100% tuition fee ওয়েভারও পাচ্ছে as a scholarship. Tuition free 20। আর হোস্টেল, হোস্টেল থাকা? হোস্টেলে থাকার ব্যবস্থা আছে আমাদের, গার্লস হোস্টেল আছে, বয়েজ হোস্টেল আছে। সেখানে যে যেরকম টাইপের হস্টেল নেবে, তার উপর ডিপেন্ড করে তার কস্ট। এখন আপনারা কতটা আন্ডারগ্রাজুয়েট বা ডিগ্রি? দেখুন, আমাদের যা, মানে, একটা ইউনিভার্সিটি, সেই জন্য আমাদের এখানে অনেক রকমের কোর্স চলে। ভ্যানিলা কোর্স যেরকম BA, BCom, BSc programme যেরকম চলে, তার সাথে চলে প্রফেশনাল প্রোগ্রাম, যেগুলো আর কি B Tech programme বা এমবিএ প্রোগ্রাম। আর আমাদের ফ্ল্যাগশিপ প্রোগ্রামটা হচ্ছে ডিজাইন প্রোগ্রাম, যেটাকে আমরা বলি বিডাস প্রোগ্রাম। এটা এই অঞ্চলে এটার অ্যাওয়ারনেসটা কম, তাই জন্য আমরা এখানে এসেছি বোঝাবার জন্যে যে ডিজাইন একটা ক্যারিয়ার হতে পারে, সেই চিন্তা ভাবনাটা এখন সেই স্টুডেন্টরা করতে পারে। কারণ এখানে প্রচুর ক্রিয়েটিভ স্টুডেন্টস আছে, যারা অনেক নিজেরাই অনেক কিছু করতে চায়। তাদের জন্য এই সুযোগটা আমরা নর্থ ইস্টে দিচ্ছি প্রথমবার। এখানে বিডাস programme, fashion designing, film making, আপনাদের লাইন থেকে যেটাকে আমরা তৈরি করছি, how to report, how to direct, how to be a good cinematographer, sound recording, সমস্ত রকমের কোর্সই আমরা এখানে নিয়ে এসেছি নর্থ ইস্টের জন্য। ত্রিপুরা স্টুডেন্টরা আছে? ত্রিপুরা স্টুডেন্টরা আছে আমাদের ওখানে, এবং আমরা সেই জন্য আরও এক্সপেক্ট করে এসেছি যে ত্রিপুরাকে যদি আমরা বোঝাতে পারি জিনিসটা কি, ডেফিনেটলি ওরা আরও বেশি নাম্বারসে মাইটি ইউনিভার্সিটি শিলংয়ে আসবে। প্লেসমেন্টটা কিরকম আপনাদের? আমাদের প্লেসমেন্টটা national placement, even international placement. আমাদের যেহেতু এমআইটি গ্রুপটা অল ইন্ডিয়াতে রয়েছে, সেই জন্য আমরা একটা কমন প্ল্যাটফর্ম দিই প্লেসমেন্টের, যেখানে শিলংয়ের স্টুডেন্ট, পুনা স্টুডেন্ট, মধ্যপ্রদেশের স্টুডেন্ট, গোয়া স্টুডেন্ট সবাই একই প্ল্যাটফর্মে আছে, একই কোম্পানিতে আছে, একসাথে ওদের রিক্রুটমেন্ট হয়। সেই জন্য প্লেসমেন্ট আমাদের খুবই উচ্চমান। ন্যাকের গ্রেড কত আছে আপনাদের? ন্যাকের গ্রেড হতে গেলে 5 বছর টাইম লাগে, আমাদের এখন 5 বছর হয়নি। আমাদের ন্যাকের প্রতিক্রিয়া শুরু হয়ে গেছে। We have started filing of the NAAC process. এবং খুবই শিগগিরই এই 2 বছরের মধ্যে আমরা ন্যাক সার্টিফিকেশনটা NCTE, AICTE approval আছে? AICTE approval, UGC approval, nursing council approval, এই সমস্ত কিছু আমাদের, সমস্ত কিছুর অ্যাপ্রুভাল নিয়ে এই ইউনিভার্সিটিটা রান করা হয়। আপনাদের জায়গাটা কোথায়, অ্যাড্রেসটা? আমাদের এই ইউনিভার্সিটিটা হচ্ছে মওকাসিয়াং শিলংয়ে, যেটা নিউ শিলং টাউনশিপ। সেখানে আমাদের একটা খুব সুন্দর পরিবেশে পাহাড়ের ওপর, যেটা আমরা দেখে বলি the Scotland of the East, সত্যি ওটা একদম Scotland of the ইস্টের সিনিক ভিউটা আমরা দেখতে পারি। Rajkra Agulini simi Amit ni kokthum Chini Khorang. West Bengal, Assam, Puducherry tei Dharmanagar ni by election o BJP kwplai wngmani no tei Kokrajhar o 4 nong Borjala AMC ward no 3 ni Luaji Chakma bai khlaijakha Bijoy Misil. Aswkni Bijoy Misil o manjakha kwcham MLA Dilip Das, 3 nong ward ni mayor ni councillor Jagadish Das, mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi kubun adongrok. Aswkni Bijoy Misil Borjala Mondol Daknok ni simi chengwi 3 nong ward jora khaijakha. Abai kheno o kaitham thaio BJP kwplai wngmani no rwgwi khatungjakmani kok sakha aswk Bijoy Misil o manjaknai kwcham MLA Dilip Das. আমাদের 3 নম্বর ওয়ার্ডের যে কাউন্সিলর এবং mayor in council Jagadish Das পুরো ব্যাপারটা বলেছে, কিন্তু এর একটা অন্তর্নিহিত যে ভাবটা আপনারা লক্ষ্য করেন যে একটা দক্ষিণপন্থী বা মধ্যপন্থী যেটা দল ভারতীয় জনতা পার্টি, আজকে 22টা স্টেটে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি প্রতিষ্ঠিত এবং পশ্চিমবঙ্গে এটা কখনো ভাবতে পারেনি কেউ যে মানুষের এত ক্ষোভ ছিল তৃণমূল সরকারের বিরুদ্ধে। তো এটাও আমরা লক্ষ্য করছি, যেমন তামিলনাড়ুতে আমরা দেখলাম বিধানসভায় উদয়নিধি স্ট্যালিন ডাইরেক্টলি বলছে সনাতনকে শেষ করে দিতে হবে, নির্মূল করে দিতে হবে। কেরালাতেও আমরা দেখছি হিন্দুদের উপর আক্রমণ হচ্ছে, পশ্চিমবঙ্গে তো হয়েছেই। তো এখন এমন একটা সময় হয়েছে যা সনাতনী যারা আছে, হিন্দু যারা আছে, তাদেরকেও সেই হিন্দুত্ব বা সনাতনী ভাবটা জাগ্রত করতে হবে। আমরা একটা সহনশীল ধর্ম, এটা কারো কোনো ক্ষতি করে না, আক্রমণ করে না, কিন্তু এই নিরীহ সৎপথে থাকা এর উপরে আক্রমণ হচ্ছে। তো এইগুলোরও কিছু বহিঃপ্রকাশ এখন হচ্ছে। আর আমরা এখানকার মধ্যে সরকার চালাচ্ছি, কেন্দ্রে সরকার, এখানে আমাদের যতগুলো ওয়ার্ড আছে সবটাই আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার। এবং আমাদের যে কাউন্সিলররা বা পঞ্চায়েতে যে সুন্দর কাজ করেছে, আপনারা রাস্তাঘাটে ঘুরলেই দেখতে পাবেন। সেগুলো তো একটা দিক। এইটা যে মানুষের মনে একটা আগ্রহ যে মানে উৎসাহ যে আমরা সেটা প্রকাশ করব। সেই হিসাবে প্রত্যেকটা ওয়ার্ডেই হয়েছে। আমাদের এখানে তিনটা ওয়ার্ডে হয়ে গেছে আজকে, মানে বড়জলা বিধানসভার। আজকে আমাদের আরো দুটো, 4 নম্বর এবং 3 নম্বর, তারই আয়োজন চলছে। বিরাট সংখ্যক লোক, এরা শুধু 3 নম্বর ওয়ার্ডেরই। এটা বুঝতে পারছেন যে আমাদের 3 নম্বর ওয়ার্ডের যে আমাদের কাউন্সিলর, তার কাজকর্মের প্রতি মানুষের সমর্থন, তার প্রতি ভালোবাসা, তার প্রতি বিশ্বাস, তারই প্রতিফলন আজকের এই যে মিছিলটা সবাই। Rajkhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chewi naitongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম।